Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili ngale mini yanamhlanje. Usekela-ntloko onqunyanyisiweyo wamapolisa esixeko saseGuruleni uJulius Mkhwanazi kunye natyholwa naye umanejala wakwesi sixeko uKagiso Lerutla banikwe ibheyile yama-30,000 inkundla kamantyi yaseBoksburg kwimpuma-randi yaseRhawutini. Isekela-ntloko lamapolisa aseTshwane elinqunyanyisiweyo uMashi Dlamini lithi lalingazi ukuba incoko yalo noSargeant Fanny Nkosi ngo-April 2025 yayinxulumene nethenda yamapolisa kamasipala oMbaxa waseTshwane. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBayern Munich uVincent Kompany uthi iqela lakhe lilindele ungquzulwano olutakisa intlantsi lomlenze wokuqala we-semi-finals we-UEFA Champions League. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje, singalibasanga masingene emxholweni. Inkundla kamantyi yaseBoksburg inikeze ngebheyile kusekela-ntloko yesebe lespolisa kwisixeko saseGuruleni uJulius Mkhwanazi nakumphathi wesixeko uKagiso Lerutla. Esisibini sinikwe ibheyile ye-30,000 umntu ngamnye. Bajamelene namatyala obuqhophololo, urhwaphilizo nokuqabela ngaphaya kwemida yobulungisa nobusukela kwizityholo zokuba badibana nomqhubi kaMkhwanazi uThabang Tsotsi kumgunyathi wokuma njengoLerutla kwinkundla ngo-2019. Sincokola ke nentatheli yelijelo uCalvin Dludla oza kusinabisela banzi ngalomba. Calvin, masibulele ngexesha lakho. Khasele usixelela kabanzi ithini imiqathango yale bheyile bayinikiweyo esisibini. Asibingelele kuweza kwethu, sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya. Besisenkantolo ke namhlanje njengoba usushilo banikezwe ibheyili 30,000 rand umuntu ngamunye. Kanti ke phakathi kwama conditions abanikezwe wona eyokuthi ke kufanele ukuthi ke bangaxhumani nofakazi, futhi kufanele ukuthi ke bathathe ke ama passports abo bawanikeze ke umshushisi noma amaphoyisa ukuze bengeke bekwazi ukuthi baphume ke ngaphandle kweNingizimu Afrika. Kodwa ke leli cala beselidonsa isikhathi eside zokhumula ukuthi laqala ngesonto eliphelile. Kwakumele liguqe noma isinqumo sikhishwe ngoLwesihlanu, kwatholakala ukuthi inkosi yenkantolo uMahamba wacela ukuthi ke ababuye namhlanje ngoba kunamaphepha athile asafuna ukuwafundisisa, ngoba kokwenziwa izethulo umbuso kanye nabameli babo babenza izethulo phecelezi ama submissions. Ngakho ke bekumele babuye izolo, kwasho ukuthi izolo iholiday, ngakho bebuye namhlanje bakhishwa ke ngebhili ka-30,000 rand. Njengentatheli ebilandela elityala, xa ujongile ingaba mhlambi esisibini sekuthiwa liyasongwa elityala lingaphuma litshaya okanye lizawungena esiseleni? Mangabe sikhuluma nongoti abazika banzi ngomthetho bathi ke kungaba nzima kakhulu kuLerutla umsola wesibili, ngoba yena icala abhekene nalo kakhulu leli lokuthi wayevele enkantolo ngecala lokushayela ngesivinini esiphezulu phecelezi speeding, waboshwa wadedelwa ngebheli ye-1,000 rand. Kwathi mase kumele abuyele enkantolo kwathiwa ke akazange azabuyele enkantolo, kodwa kunomuntu owathathwa phecelezi impersonator, wathathwa lo umuntu ayovela enkantolo emele yena, nokuyinto eyenza ukuthi amaphoyisa namahawks bashaya amakhala ukuthi akwazi ukubosha umuntu kuleli sonto elizayo kuleli bese kuvela omunye umuntu, ngoba yena ngelanga kwakumele avele ngale nkantolo kwakumele ayokwenza i-interview yokuba u-city manager khona eGuruleni. Ngakho ke abazi umthetho ke bathi ke impela lelo cala lingagcina limgojela ke uLerutla, kanti naye uMkhwanazi bathi uyogcina eboshiwe abaziyo, ngoba kuleyo 400,000 rand yakho kwakhokhelwa lo muntu oyi-impersonate bayishare uMkhwanazi kuthiwa wathatha 200,000. Kanti amaphoyisa nombuso bathi banabo ubufakazi bokuthi ke uMkhwanazi wahleshulelwa isamba esithile semali eyayikwakunxeshezelwa ngayo lo muntu wayevele enkantolo. Ingaba ke Calvin esisibini saphinda sibuyele nini ngokwenkundla nokuxoxa lamatyala? Inkantolo ke bacelile ukuthi babuye ngomhla ka-13 kuMeyi ukuze kuzokwazi ukuthi kuqhutshekwe neminye imicikilisho ke yaleli cala, kodwa namhlanje singaqinisekisa ukuthi bazolala emakhaya. Sibulele kakhulu Calvin ngexesha lakho. Sibonge kakhulu.
Aphezulu amaphaphu zizenzo zodubulwano zakutshanje kumasipala ombaxa wase-Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni kubonakala ngathi ziwela phantsi iinzame zalo masipala zokulwa ulwaphulo-mthetho oluqatseleyo. Iinzame ezo zikuquka ukutyalwa kwamajoni omkhosi weli kwiingingqi ezithile zesi sixeko. Kule mpelaveki igqithileyo ngabantu abathathu abafunyenwe beswelekile emva kokuqoqodiswa eKariyerha, yazi imizimba yayo yokufunyanwa kwingingqi yase-Bethelsdorp eGqeberha. Kwesinye isiganeko kusweleke ababini ngelixa bathandathu beshiyeke benxwelerhekile kudubulwano lwesininzi eWells Estate kwalapha kwesi sixeko. Ukudadela enzulwini ngale nyewe sikhwebe intatheli yethu Nandipha Platyi nozawungena ngamehlo ethu pha eGqeberha. Sikwamkele Nandipha, sikwabulela nangexesha lakho. Khasele usinabisa kwenzeka ntoni apha eGqeberha? iNelson Mandela Bay. Ingaba siyavana Nandipha? Ewe, ndiyakuva ngoku. Enkosi kakhulu, ndibulise kuwe estudio, ndibulise nakubabukeli. Silapha ke eGqeberha kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay. Nalapha ke sibona ke abantu abaninzi belehlekana nemiphefumlo yabo ngenxa yodubulo oluthi lube khona. Siyakhumbula ke ukuba kulo nyaka kupheleyo ube khona ke iziganeko zokuba kudutyulwe kubulawe abantu phaya kwindawo ekuthiwa kuseWoma, kulokishi yaseWoma, kwindawo ekuthiwa yi-Airport Valley. Nalapho ke kukhona amatyotyombe, kuye kwadutyulwa ke abantu abane. Amapolisa kona afowunelwa ngabahlali batsho ke ukuba zikhona iziganeko ezenzekayo pha, afike ke abone ke ukuba kubekho abantu abathe badutyulwa. Kodwa ke akuphelelanga apho kulo nyaka kupheleyo, nakulo nyaka zisaqhubeka ezi ziganeko zokuba kudutyulwe abantu phayana e-Airport Valley. Kule nyanga sikuyo uApril kuphinde kwadutyulwa abanye abantu abane kwakulaa ndawo yase-Airport Valley. Besitsho ke abahlali ukuba bayoyika kakhulu ngoba ke akacaci njengoko amapolisa esaphanda kucaci ukuba oku kubangelwa yintoni. Kule mpelaveki siphuma kuyo ke ngecawa kuthe kwathunjwa abantu phaya eKariyerha kwalapha kulo masipala ombaxa Nelson Mandela Bay. Kufike ke amadoda amane agalelekile afika kubantu abane abaphakathi emotweni. La madoda amahlanu ke afikile kwaba bantu afuna imali kunye nee-cellphone zabo. Kuthe ke bawugqiba ukuthatha imali nee-cellphone zabo, omnye kula madoda behlasela bathatha imoto bemkanayo. Ekumkeni kwakhe ke nemoto uhambe namadoda amathathu bekulo moto. Kuthekwe ngemini yangomvulo afunyanwa la madoda bekubalekwe nawo ngulowo wenza obububi, afunyanwa eswelekile izolo lo madoda amathathu efunyanwa kwindawo ese-Bethelsdorp. Akuphelelanga apho ke kwesi siganeko saseKariyerha nalapho ke kufunyanwa la madoda eswelekile eBethelsdorp, kodwa ke kube khona nesiganeko esikwindawo ekuthiwa yi-Wells Estate kwalapha kulo masipala. Nalapho ke kuthe kwadutyulwa abantu abasibhozo ngemini yangecawa, kodwa ke kuthe kwasweleka ababini, abathandathu babalekiselwe esibhedlele. Siyaqaphela ke ukuba ezi ziganeko ziyaboyikisa kakhulu. Abahlali bayatsho ke ukuba abaziva bekhuselekile, kwaye ke ezi ndawo kufunyaniseka ukuba kukho ezi zinto zenzekayo. Amajoni bengekatyalwa kuzo apha amajoni kwindawo ezifana ne-northern areas. Sibulele kakhulu. Leyo ke intatheli yelujelo uNandipha Platyi eseGqeberha. Isekela ntloko lamapolisa omasipala ombaxa waseTshwane linqunyanyisiweyo umnumzana Umashi Dlamini uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba lalingazi ukuba incoko ngemiyalezo nepolisi elinqunyanyisiweyo nalo uSargeant Fani Nkosi ngomhla wama-24 kuApril wonyaka ophelileyo yayibandakanya ithenda yamapolisa omasipala ombaxa waseTshwane. Umnumzana Dlamini uxelele ikomishoni kaMadlanga ngalentsatsa ukuba ngexesha encokola noSargeant Fani Nkosi wayekholelwa ukuba incoko yabo ibhekiselele kwinkqubo yesinika maxabiso zaseMpumalanga. Umnumzana Dlamini utyholwa ngokupheka ithenda kwisixeko saseTshwane ekwatyholwa ngokulala ngangubinye noSargeant Nkosi nabanye abantu abafana noNico Mathobela noBheki Nkosi ukwenzelelela phakathi kwenkampani ingaphesheya Construction and Projects.
Iphendulo khokhela ubungqini uadvocate Matthew Chatskasin mnumzana Dlamini uthe kwakubumnyama bodwa kuye. That time I was not aware that they are coming from the CFO. Okay. What did you understand these, and let's go over the page to 449, where Sergeant Nkosi sends a message, it was sent on Tuesday, let me check now. What did you understand these 4 messages sent on the 24th of April to refer to? As it was indicated, SC, that Nico was helping them with the tender of Mpumalanga. Much as I forwarded those messages to him, that with those notes from Nico, that when he sent to say it was sent on Tuesday, let me check now, because I sent him to say these are matters that Nico said, they already have them, they dealt with them. Sorry, they've already have them, they've dealt with them? To say Nico helped them with those issues, much as he sent me screenshots of those things. Usaqhuba umnumzana Dlamini nokuchopha ichaze kwikomishoni kaMadlanga. Authority, SIRA. Sibulise kwakhona samkele nakwabo basanda kungena uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba kwiqonga lika SABC Plus naku SABC leHigh okanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lethu eliphambili sithe Inkundla kaMantyi yaseBoksburg inikeze ibheyile kwisekela ntloko yesebe lezespolisa kwisixeko saseGuruleni uJulius Mkhwanazi nomphathi wesisixeko uKagiso Lerutla esisibini sinikwe ibheyile ye-30,000 umntu ngamnye. Unobhala jikelele wezizwe ezimanyeneyo Antonio Guterres uvakalise inkxalabo malunga nengxelo zohlaselo oluphenjelelwa yintiyo ngakubemi bamazwe ngaphandle kwiphondo laKwaZulu-Natal watsho egxeka ulwaphulomthetho oludalwa ngabantu abaphembelela udushe. uGuterres uthe izenzo zabantu abaye bathathele umthetho ezandleni zabo nokuphembelela intiyo azinandawo kwaphela kwintlalo ehlonipha inkqubo yedemokhrasi namalungelo oluntu. Lengxelo isuka kunobhala jikelele wezizwe ezimanyeneyo Antonio Guterres kulandela iziganeko zohlaselo lwabemi bangaphandle kwiphondo laKwaZulu-Natal ngethuba kuhlolisiswa ukuba banazo kusini na impepha zokuba kweli loMzantsi Afrika. Ukanti urhulumente woMzantsi Afrika kuquka inkonzo yespolisa ulugxeke kabukhalo lihlaselo watsho esithi oku akahambisani kwaphela neentsika zedemokhrasi ilizwe loMzantsi Afrika elime ngazo. uGuterres woleke ngelithi ngethuba uMzantsi Afrika usilwa nengcinezelo wancedwa nangamazwe angaphandle wafumana inkxaso nakumanye amazwe aseAfrika. Uthe uluntu liyakwazi ukusombulula ingxaki lungophulanga mthetho kwaye kungekho calucalulo. Ngaphambili umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ukuba akufunekanga izikhalazo ezinesihlahla zabemi boMzantsi Afrika malunga nabemi bangaphandle abangena kweli ngongekho mthethweni zikhokhelele kubeni kuphathwe gadalala abemi bangaphandle. Abasebenzi kudederhu lwevenkile lwaseGold Reef City Casino nase-theme park eGauteng bangene kuqhankqalazo ngaphandle kwamasango benyanzelisa ukuthi waxhaxhe kwimirholo yabo kwimeko yokonyuka kwamaxabiso entlalo. Umququzeleli woluqhankqalazo lwemanyano yabasebenzi abakwezothutho nevenkile eGauteng uLindo Kuhle Khanyi uthi abasemagunyeni olawulo kudederhu lwevenkile abakulo bakhe balivula ithuba lokunyusa imirholo ngomyinge ka-0.9% nabathe abasebenzi balichotshela entla besithi likudele ngobuncinane xa kujongwa izinga lokwehla kwamandla emali eliqhokreke ngokumandla nokudala umnqanto
baphantsa ekubeni bafikelele kwizidingo ezisisiseko. Kambe ke uKhanye uvakalise ngelithi abakulawulo abakangqobanisi intloko nabasebenzi ukusukela kweso siphakamiso sabo sasingaqinisi mnqwazi, esoleka ngelithi baza kuthi gqolo noqhankqalazo de izinyanzeliso zabo zithatyathelwe ingqalelo. Kananjalo uxinanise ngelithi bahlaba ikhwelo lokuba umqeshi abuyele etafileni yokuthethathethana ave futhi abone inkxalabo yabo de wathi noko bafanele ukuphathwa ngokungenamkhethe nangesidima. What we are experiencing now is Umphathiswa wezemfundo eGauteng uLebogang Mayile uthi eliphondo lithwaxwa lushokoxeko lwezikolo ezibalelwa kumakhulu amabini. UMsantsa uqhubekeka ukudala ingxinano kwizikolo zikarhulumente noxinzelelo kwinkqubo yezemfundo gabalala. Uthi iphondo liza kudinga imali ebalelwa kwi-35 billion randi ukwakha izikolo ezintsha. Esisivumo sikamphathiswa siqandusela emva kwezikhalazo zabazali kwenhlaninge yezikolo ekukhathele kuzo ingxinano ekhokhelela ekubeni abafundi bachophe phansi okanye kwiibheki zencwadi ngenxa yokushokoxeka kwamagumbi okufundela nezinye izixhobo. Ethetha kwinkomfa namajelo endaba kwisikolo samabanga phansi eBovet Alexandra kumantla eGhauti, uMayile ulumkise ngelithi ukuba kuhlangatyezwana nayo le ngxaki kuza kuba nzima ukufaka bonke abafundi kwizikolo ngonyaka mfundo ka-2027. The analysis highlights a growing mismatch between learner demand and available school capacity in key urban and township areas. The report underscores the need for targeted planning interventions, including expansion of school infrastructure, improved learner distribution strategies, and long-term education infrastructure planning to ensure equitable access to quality education across the province. Insufficient budgets to meet the current backlogs within the short-medium term, vandalism of infrastructure, schools that are built on precarious dolomitic land, crime within communities necessitating security interventions at schools are significant problems. IGauteng kungoku inezikolo ezingaphaya kwama-2,000 kuquka eziliwaka zamabanga aphansi nezingama-600 zamabanga aphakamileyo. Imeko uMayile athi iza nomngeni xa kufakwa abafundi ezikolweni. Ityala phakathi kwetyala lamadoda amathandathu atyhola ngokubulala ngokungenalusini abantu abali-18 kwilali yaseNgobozana libuyile kwinkundla ephakamileyo eMthatha nelichotshelwe lusikisike eMpuma Koloni. Umtyholwa wesine uBonga Yintsa usemkhumbini ukunika ubungqina ngemini awavela ngayo kwinkundla kamantyi yaseDutywa ukunikezela ingxelo. Uyintsa uxelele inkundla ukuba xa befika eDutywa akazange akwazi ukunikezela ngengxelo kuba kwakusele kuhlwile kwaye netoliki yenkundla yayingekho. Emva koko wathathwa waya kwii-ofisi zeHawks eMthatha apho enza khona ingxelo kuSargeant Zwelenkosi Diko. Uthi uDiko wamoyikisa esithi mangangachithi ixesha lakhe kwaye yena uyayazi indlela yokujongana nabantu abachitha ixesha lakhe. Uyintsa ubukhanyele ubungqina bukaSargeant owayesithi wamthengela ukutya ngaloo mini esithi yena wanikwa nje ukutya kwakushiyekile okwakuvela kulo usebenza nosiko. Ityala liyaqhubeka. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBayern Munich uVincent Kompany uthi iqela lakhe lilindele ungquzulwano olutakisa intlantsi lomlenze wokuqala we-semi-finals we-UEFA Champions League neentshatsheli ezikhuselayo iParis Saint-Germain. I-semi-finals emilenze emibini iqala ngokuhlwa nje apho iBayern iza kuqubisana ne-PSG, lo gama iArsenal iza kudlala ne-Atletico Madrid ngokuhlwa kwangomso. UVincent Kompany ukholelwa ukuba iBayern Munich neParis Saint-Germain zintshaba zakudala. Ulixelele ngongafihlisiyo iqela lakhe ukuba ayizukuba nalusini iPSG ngakulo iza kulwa kube mdakisali ukukhusela intshinga yayo ngakumbi ebuhlantini bayo eParc des Princes eParis.
C'est sûr qu'au niveau de... It's certain that, in terms of the two teams' playing styles, we're facing an absolutely brutal confrontation tomorrow. I think because in everything we try to do, they're used to blocking in every way possible what a team like ours can develop in its game. Pour qu'une équipe comme la nôtre développe son jeu. iBayern sele iphumelele amatyeli amathandathu indebe ye-Champions League yagqibela kuyiphakamisa ngo-2020. Kwelinye icala umqeqeshi we-PSG uLuis Enrique uthi ubuqonda kakuhle ubunzima bokuqubisana neBayern. Uthi nangona beyazi ukuba iBayern iza kuhlasela kusiphi kwezicithi kodwa iza kufika beyilungele kuza kwaziwana. For me, there is no favorite in this type of match. It's the same thing against Chelsea or against Liverpool, the two last knockout rounds that we played. And when you get to this type of match, the small details will be important, and you have to be ready for whatever the scenario may be. iPSG ikhusela lentshinga emva kokuyiphumelela nyakenye ifikelele kwisigaba se-semi-final se-Champions League ixhobele nantoni na nanjengoko abaninzi beyibona njengelona qela liqhuba kakuhle eEurope. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ningalibali ukuba pha ngecala emva kwentsimbi yesihlanu zikhona indaba zesiswati ze ngentsimbi yesixhenxe zibuye ezinkulu kamnandi.